Hallo. Hallo, Merlin. Ik heff mien Spoor op em trechtleggt un dat warrt nu dörtrocken. De Regierung mutt mi noch mal bibröcht. Smullhans Kökenmeister bedüüdt. Nee, dat kummt nich in Fraag. Mien Swester, de warrt nich as Bedienung in en Lokal, in dat Anbaggern to en goden Toon gehöört. Nehmen or Lien trecken. Du hest dat Spoor-Swien ünner dien Arm klemmt. Also warrt dat nix. Na, Muckelchen. Bestimmt. Nee. Aber bequem is er. Bloß nich, ey. Ja, sollen wir den erst noch mal machen, oder? Macht nicht so ernste Gesichter. Verknökeltes Gesicht. Am nächsten Dienstag. Ja, spielen wir den ersten Akt zweimal. Das ist aber knappes Zeug, oder? Nee. Ich glaube.